Pa jebi se i ti. Da se ja jebem. Ti se jebi, pičko propala. Ti se jebi zajedno s ovim smrdljivim gradom i svima u njemu. Nek se jebe evropski Jeruzalim sa svojim crkvama, džamijama, sinagogama. Serem se ja na tu raznolikost grad pun Arapa. Sa svojim bijelim haljinama hodaju gradom i misle da mogu kupiti sve na što naiđu u svojim prljavim, krvavim parama. Mrš u pičku maternu otamo dakle ste došli u ne svoje jebene terorističke pečne. O, braćo Turci, Arkadaš, odjebite sa svojim jeftinim, smrdljivim kožnjacima sa macama i uskim pantalonama, dudlate nargilu po cijeli dan i hodate gradom ko da je vaš, zato što ste ga okupirali prije 500 godina. Mrš kući da Bog da vas Putin sravnio sa zemljom pičke jedne izdajničke. Jebite se šiptari sa svojim jeftinim pekarama i smrdljivim margarinskim slastičarnama. Ne možete da naučite jezik 20 godina, živite ovdje. Jebem Sandžaklje s njihovom zabludom da pripadaju ovdje. Mrš u svoju domovinu Srbiju i povedite sve ove nabildane dlakave majmune što ste ih doveli sa sobom. Jebem ja cigane, stare i mlade, izrabljivače sopstvene djece spremne da zapale čovjeka za 2 marke, gamad, neobrazovana, fuj, izrodi. Napišam se u usta svim evropskim i svjetskim turistima što svako malo dođu, promarširaju čačnjom i pitaju kako je bilo. E pa divno je bilo, Vračića, vadi sve para što imaš da te ne bi izrezao ovim briferom po toj zapadnoevropskoj njušci. MMF-ovci, prerušeni obične ljude, trebate tu kolešnar da bi se gostili na našim vašljivim leševima. Jebem ja svu finu gradsku raju koja misli da je Bogom dana zato što je rođena u glavnom gradu jedne države. Stoko jedna sjedite po cijeli dan, pijete kafu i serete u finom, poštenom svijetu koji radi. Niste teže od kašike digli u životu. Jebem ja BH, dijaspori, BH, fanatikose koji svako malo dođu i na svom lošem bosanskom seru kako treba da se voli svoja zemlja. E pa pitao bi te ja, bil je volio da te ta ista svaki dan jebe u šupak za sve što stigne. Posebno jebem bošnjački patos, srpsku mitologiju i hrvatski bonton. Vi jadne, male, bijedne, mizerne nacije, spremni ste da se kupate u lokvama krvi sopstvene braće za mrvice sa stola svjetskih sila. Nebitni ste! Alo, mafio! Jebem ja ove klošare što su preplavili grad, glume mafiju. Nemate svi zajedno 3 marke u džepu. Otimate ženama torbe i djeci mobitele ispred škole, latentne, jedne nabildane pederčne. Jebem ja sve političare smještene u kulu patnje koji se prave kako se bore za svoje narode i narodnosti. Prestanite se pretvarati, povedite nas u novi rat da se fino pokoljemo ko ljudi. Nabijem ja na kurac kompletnu našu policiju i njihovo zadovoljavajuće sigurnosno stanje. Vidjet ću koliko je sigurno kad ti siluju kćerku u po bijela dana, smrade jedan debeli. Vi truntavi, nesposobni jadovi treba da štitite građane, a prodali bi vlastitu djecu za 20 maraka. Posebno nabijem na kurac naše sudstvo